Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Pada para santri yang mudah-mudahan ilmunya manfaat, dan kepada kaum muslimin pemirsa semuanya rahimakumullah, alhamdulillahirabbil alamin. Pada saat ini di bulan Syawal, di hari raya Idul Fitri, masih dalam keadaan hari raya, kita bisa dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala dalam pengajian kitab Jawahirul Kalamiyah. Mudah-mudahan kita semuanya diberi kesehatan Allah Subhanahu wa taala, kita dipertemukan kembali di Ramadan yang akan datang. Amin amin Allahumma amin. Yang kedua kalinya salawat dan salam tak lupa tetap kita sanjungkan kepada beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mudah-mudahan nanti kita semuanya kelak di yaumil qiyamah mendapat syafaatnya. Amin Allahumma amin. Sebelumnya mari kita baca surat Al-Fatihah sama-sama dahulu. Kita kirimkan pahalanya kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitil kiram jami'il awliya illa jami'al mu'allifil kutub allati ta'allamnaha wa 'allamna jami'a man ajazana jami'i masyayikhina fi ma'hadir wa yaqdir jami'i wa li walidayna wa li walidaykum li jami'il mu'minina wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Kita sampai kepada soal lima kana nabiyuna alaihi salatu wassalam khatimul anbiya'i. Soal lima krono opo, soal lima krono opo kana ono, lima krono opo kana ono sopo nabiyuna nabi kita, supaya nabiyuna nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam iku khatimul anbiya'i, dadi pungkasane pira-pira nabi. Iku khatimul anbiya'i, dadi pungkasane pira-pira nabi. Ya, ada sebuah soal, mengapa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah sebagai penutup dari para nabi. Jawabannya, innama kana nabiyyuna alaihi salatu wassalam khatimul anbiya'i. Innama kana angin pestine ono, innama kana angin pestine ono sapa nabiyyuna nabi kita, sapa nabiyyuna nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam ono iku khatimul anbiya'i, dadi pungkasane pira-pira nabi. Khatimul anbiya'i, dadi pungkasane pira-pira nabi. Lan li anna hikmata irsalil anbiya'i, karena teman satune hikmai dan utuse pira-pira nabi, karena teman satune hikmai dan utuse pira-pira nabi iku da'watul khalqi, ngajak makhluk, iku da'watul khalqi, ngajak makhluk ila ibadatil haqqi, maring nyembah Allah kang hak, ila ibadatil haqqi, maring nyembah Allah kang hak, wa irsyaduhum, wa irsadum lan nutuhake ing khalqi, ila tariqis sadadi, maring dalan kang bener, fi umuril ma'asi, ing dalam pira-pira urusane pemupa jiwa, wal ma'adi lan gon bali utawa akhirat,
wa ilamuhum wa ilamuh lan marhake ing khalqi wa ilam lan marhake ing khalqi bil umuri kelawan pira-pira perkara bil umuri kelawan pira-pira perkara al ghaibati kang samar al ghaibati kang samar an absarihim saking pira-pira peningali saking pira-pira peningali khalqi saking pira-pira peningali khalqi wal ahwali lan merohake ing pira-pira tingkah wal akhlan merohake ing pira-pira tingkah allati kang la yasiluna kang ora tumeka sapa niku al khalqi la yasiluna kang ora tumeka sapa al khalqi ilaiha maring allati fi afkarihim kelawan pira-pira pikirane khalqi kelawan pira-pira pikirane khalqi wa taqrirul adillati lan netepake pira-pira dalil lan netepake pira-pira dalil al-qati'ati kang mestake wa izalatu syubahi lan ngilangake pira-pira kaserupaan wa izalatu syubahi lan ngilangake pira-pira kaserupaan al-batilati kang rusak utawa kang batal Jadi jawabannya mengapa Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini dikatakan sebagai penutup dari para nabi. Jawabannya karena sesungguhnya li'anna hikmata irsal anbiya'i da'watul khalqi ila ibadil khalqi. Jadi sesungguhnya hikmah di balik diutusnya para nabi ini tiada lain adalah untuk mengajak makhluk, mengajak manusia untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian juga wa irsyadhum ila tariqis sadadi fi urul ma'asi wal ma'adi, dan juga untuk menunjukkan jalan kepada mereka, jalan yang benar baik dalam urusan dunia ataupun juga urusan akhirat. Wa ilamuhum bil umuri al ghaibah an absarihim wal akhwal allati la yasiluna ilaiha bi afkarin wa taqrir adillah al qati'ah. Juga hikmah di balik diutusnya para nabi ini adalah untuk menunjukkan kepada mereka, untuk mengajarkan kepada mereka tentang perkara-perkara yang tidak nampak oleh mata mereka, perkara-perkara yang gaib, juga untuk menunjukkan, untuk mengajarkan mereka tentang tingkah-tingkah yang tidak terjangkau oleh akal fikiran mereka. Dan juga hikmahnya dibalik diutusnya para nabi ini adalah wataqrirul adilah al-qati'ah, yaitu untuk menetapkan dalil-dalil yang jelas kebenarannya, dan juga untuk menghilangkan ketidakjelasan, yang batil. Itu adalah hikmah dibalik diutusnya para nabi. Kemudian terusnya waqad takaffalat syari'atuhu, waqad takaffalat lan teman-teman merti apa syari'atuhu syari'ati kanjeng Nabi al-gharra kang mencorong bibayani jami'i hadil asya'i kelawan jelasake sekabehane pira-pira perkara ala wajhin ing atase dalan la yatasawwaru kang ora bisa den gambarake apa ablahu wajah kang luweh banget minhu tinimbang saking ala wajhin fil kamali ing dalam sampurnane bihaisu tuwaffiku kelawan sekirane nocoki apa niku wau kelawan sekirane nocoki apa syari'atuhu syariat kanjeng Nabi nocoki jami'al umami ing sekabehane pira-pira umat fi jami'il asminati ing dalem sekabehane pira-pira zaman wal amkinati
wal amkinati lan pira-pira panggonan wal akhwali lan pira-pira wal akhwali lan pira-pira tingkah itu. Waqad takaffalat, dijawabannya di sini. Dan sesungguhnya syariat beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dikatakan telah sempurna. Jadi telah sempurna karena menjelaskan semua hal-hal yang saya katakan di atas tadi dengan bentuk yang tidak mungkin dengan bentuk yang tidak mungkin akan disamai oleh ajaran lain yang lebih sempurna. Ajaran beliau ini juga cocok untuk bagi seluruh umat manusia di setiap masa, di setiap tempat ataupun juga keadaan. Itu yang melatar belakangi atau menjadi alasan mengapa para nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dikatakan sebagai khatimul anbiya'i. Karena itu nih terusnya fala hajata mongko ora ana butuh iku maujud. Fala hajata mongko ora ana butuh iku maujud lil khalqi kadene makhluk. Lil khalqi kadene makhluk ilan nabiyyi maring nabi ba'dahu ing termasuk usai Kanjeng Nabi, maka tidak dibutuhkan lagi ya, maka makhluk ini tidak membutuhkan lagi kepada nabi setelah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa? Li'anal kamala karena temen setuhune kasampurnan, karena temen setuhune kasampurnan iku balagha teman-teman wastu moko apa al kamal haddahu ing batase al kamal, haddahu ing batase al kamal. Asal situ karena sesungguhnya kesempurnaan yang dimiliki oleh Nabi Muhammad SAW ini telah sampai kepada pada batasannya. Wa min hadza saking iki niku wa min hadza saking iki li anal kamala yadharu jelas atau bertelo apa sirru irsalihi rahasia oleh dan utus Kanjeng Nabi, apa sirru irsalihi rahasia oleh dan utus Kanjeng Nabi li jami'il khalqi maring sekabehane manungso wa kaunihi lan anane Kanjeng Nabi, wa kaunihi lan anane Kanjeng Nabi iku akmaluhum luwih sempurnane makhluk fil khalqi ing dalam asal kedadiane, fil khalqi ing dalam asal kedadiane wal khuluqi lan budi pekertine, wal khuluqi lan budi pekertine. Wa min hadza yadhharu sirru irsali li jami'il khalqi. Dari pemaparan inilah maka jelas rahasia di balik diutusnya beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk semuanya makhluk, karena beliau ini adalah makhluk yang paling sempurna, baik di situ adalah fisik ataupun juga akhlaknya. Ini adalah penjelasan tentang mengapa Nabi kita Muhammad SAW ini dikatakan sebagai khatimul anbiya'i. Soal kaifa iku kaya apa? Kaifa iku kaya apa yuqala den ngendikake inna apa inna nabiyana teman satuna nabi kita alaihi salatu wassalam iku khatimul anbiya'i, pungkasane pira-pira nabi, pungkasane pira-pira nabi ma'a anna Isa seratane teman satune Nabi Isa alaihi salam iku yang zilu bakal tumurun sapa Isa fi akhir zamani ing dalam akhir zaman, fi akhir zamani ing dalam akhir zaman. Ya, kenapa di situ dikatakan bahwasanya Nabi kita Muhammad SAW ini adalah sebagai akhir daripada para nabi, penutup para nabi. Sedangkan besok atau padahal besok dikatakan bahwasanya Nabi Isa alaihissalam ini kelak akan turun di akhir zaman. Maka jawabannya ini inna Isa teman saudara Nabi Isa alaihissalam iku yang zilu bakal tumurun sapa Isa fi akhir zaman ing dalam akhir zaman, wa
wa yahkum lan hukumi sapa Isa bi syariatihi kelawan syariati Isa bi syariati nabiyina kelawan syariati nabi kita nabi kita Muhammad alaihi salam tuna syariatihi ora syariati nabi Nabi Isa lianna syariatahu karena teman satunya syariati Nabi Isa iku qad nusikhat teman-teman wus dan rusak apa syariatahu limudiyil waktu karena liwati waktu alladzi kang kana kang ono apa al-amalu amalaki alladzi kang kana kang ono apa al-amalu amalaki biha kelawan iku syariah iku muwafiqon kang nojoki li muqtabal hikmati maring tatrapane hikmah karena li muqdiyil waqti maring tatrapane hikmah. Jadi jawabannya karena sesungguhnya Nabi Isa alaihi salam ya itu besok memang akan diturunkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala ke dunia. Tapi beliau wa yahkum bi syariati Nabi alaihi salam. Beliau ini menghukumi dengan ajaran yaitu dengan ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan ajaran dari Nabi Isa. Lianna syariat qad nusikhat. Sungguhnya syariat atau ajaran Nabi Isa alaihissalam ini adalah telah dihapus dengan berlalunya waktu, di mana mengamalkannya ajaran beliau ini adalah cocok limudiyil hikmah, cocok dengan hikmah yang ada di atas tadi. Fayakunu mongko ono sapa Nabi Isa iku khalifatan dari pengganti li nabiyina kadwini nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa naiban lan pengganti sami wa naiban lan pengganti anhu saking Nabi Isa fi ijra'i syariatihi ing dalam nglakokake syariat Nabi fi ijra'i syariati ing dalam nglakokake syariat Nabi Muhammad fi hadhil ummati ing dalam iki umat wadhalika utai mangkono iku mimma setengah saking barang fayakun wadhalika utai mangkono fayakun iku mimma setengah saking barang yu'akidu kang ukuhake apa ma kauna nabiyina ing anana nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku khatimal anbiya'i dadi pungkasane pira-pira nabi. Maka keberadaan Nabi Isa pada waktu itu hanyalah sebagai satu yaitu khalifah ya dari pengganti dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun juga wakil dari beliau dalam menyampaikan risalah dari Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah menunjukkan atau menguatkan keberadaan beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai Nabi Khatimal Anbiya'i, yaitu sebagai penutup dari para nabi. Itu yang dapat saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Apabila ada makna yang salah, ada keterangan yang salah, saya mohon maaf. Saya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.